Iyubahirizwa ry'agateka kazina muntu mu Burundi ryagiye rirasubira inyuma nk'ibirenge muri uyu mwaka wa 2025 ibitari kure cane y'ivyabaye no mu myaka iheze kuva muri 2015 aho hagiye haribonekeza ihonyangwa rikabije ry'agateka kazina muntu mu bice bitandukanye vy'igihugu. Ibitigiri vy'abanyurujwe vyagiye biriyongera ku munsi muri uyu mwaka wa 2025 aha tukavuga cane abanywanyi b'imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi na cane abari mu mugambwe CNL ishami rya ry'Abanyagihugu aho bamwe bagiye bararekugwa abandi gushika uyu munsi akaba atakayambu kabo. Aha twovuga nka Fidèle Nkurembone, Christophe Masemo, Evariste Bakevye-Umusaya, Pascal Mango, bose bakaba bari basanzwe baba muri Mutimbuzi intara ya Bujumbura. Iryo nyuruzwa ry'abo banywanyi ba CNL rikaba ryigaragaje cane imbere y'amatora y'abajenama b'amakomine hamwe n'ay'abashinga amateka. Mu bijanye no guhagarika abantu hadakurikijwe amategeko, umwaka wa 2025 watangujwe n'ihagarikwa ry'agasakisaki ry'abaganga bahurikiye mu runani rw'abaganga b'abageneraliste SIMEJEB mu mfunyafunyo y'ururimi rw'igifaransa. Iryo hagarikwa rikaba ryakozwe n'abakozi b'iperereza. Abo baganga bashika 6 bakaba bariko bazira yuko basavye ko agashahara kabo ko kongerezwa. Iryo hagarikwa rikaba ryarimwo no kubatera ubwoba kuko banafungiwe ku cicaro gikuru cigendereza i Bujumbura, ariko bakaba bahavuye barekugwa bose ku wa 12 Ruhuhuma. Mu mpera z'ukwezi kwa gatatu naho harabaye ihagarikwa bunyuruzwe ry'Abanyagihugu, abo nabo akaba ari 𝐫𝐲'𝐚𝐭𝐞𝐤𝐚, Dominique Ndikumana, Emmanuel Mfitiye na Jolie Hatungimana, bose uko ari 4 gushika uyu munsi akaba atagakuru kabo. Muri uyu mwaka wa 2025 turiko turasozera kandi abanyagihugu batari bake barakubaguwe, abandi nabo baborezwa igufa. Aha twobibutsa ihohoterwa ryakorewe umumenyeshamakuru w'iradiyo Bonesha FM 𝐦𝐮𝐫𝐵'Z'N, aho yakubaguwe n'abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi mu kigo cyo kumutanga mu gisagara ca Bujumbura, aho yarasanzwe agiye gukora akazi kiwe ko kurondera amakuru. Iryo nyuruzwa ry'abantu co kimwe n'ihagarikwa ridakurikijwe amategeko vyagiye biragarukwa ko mu vyegeranyo vy'amashirahamwe atandukanye adakiranira ivyicaro vya politiki, aho yamenyesheje ko abagirizwa gukora ayo mabi harimwo imbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD hamwe na bamwe mu bagize inzego z'umutekano n'iz'iperereza ry'igihugu. Mu bijanye n'amabi afatiye ku gitsina harabandanije hibonekeza ingeso yo gushurashuza abakenyezi ku nguvu, eka mbere n'abana bari munsi y'imyaka 18 mu bice bitandukanye vy'igihugu. Haribonekeje kandi abana bagiye barajanwa mu bihugu bibanyi nko mu bihugu vya Tanzania na Uganda, aho bashikayo bagakoreshwa ibikorwa birengeye imyaka yabo. Muri uyu mwaka wa 2025 turiko turasozera haravuzwe kandi abakenyezi n'abigeme batwagwa kurondera akazi mu bihugu vy'Abarabu, bakubaguwe n'abakoresha babo, abagwariyeyo bakabura ingene bivuza, n'ugize ngo ashaka gutaha akabura ingene abigenza kubera ko pasiporo zabo baba barazatswe, ahandi bakabura uburyo bw'itike bwo gusubira mu Burundi kuko wasanga kenshi n'amashirahamwe aba yabarungitseyo ataco yaheza ngo abafashe. Mu bijanye n'agateka k'abanyororo nta ibitigiri vy'umurengera vy'abanyororo vyarabandanije kwibonekeza mu mabohero atandukanye ari mu gihugu, ivyatumye babandanya kubaho mu buzima bugoye cane kubera ubukene bw'ifungurwa, amazi meza, inyubakwa zishaje, naho bakika umusaya. Aho mu mabohero atari make mu gihugu kuronka aho uryama wasanga bigurishwa amafaranga atari make. Aho twotanga akarorero ko mw'ibohero rikuru rya Mpimba, aho munyororo yatanga amafaranga ari hagati y'ibihumbi 500 n'umuriyoni kugira ronke aho aryama hameze neza. Mu yandi mabohero naho abadashoboye kuronka amafaranga yo kugura aho bakika umusaya wasanga barara munsi y'ibitanda, abandi nabo bakarara muri koridori itagira umuco bita mu kirongozi. Kwa gatandatu gitugutu uyu mwaka mu nama yerekeye agateka kazina muntu y'ishiramwe mpuzamakungu ONU igira 60, intumwa idasanzwe y'ishiramwe mpuzamakungu ONU mu bijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi Fortune Zongo yarongewe ikiringo inyuma y'impari nyinshi za bamwe mu barongoye inzego z'igihugu batashaka yuko ikiringo ciwe kibandanya.